Halo guys, di video kali ini aku bakalan ngebuat lagi ASMR atau mukbang, aku juga nggak tahu. Dan sebelum kita mulai, jangan lupa buat di like, comment, share, and subscribe ya. Yuk langsung kita ikuti video dari aku. Tadi aku juga makan ini tapi nyangkut, jadi aku minum. Langsung aja kita coba ya guys. Maaf tadi ada papi aku.
Abaikan batasnya guys. Kuat. Now and then she tried to run. Oke guys, karena udah habis. Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share, and subscribe ya. Bye bye.